ไอ้ เรา ดู เนาะ เมฆ ปုံสันเนี่ย ปัดเสร็จ ပြီး တော့ เสี่ยတို့ ဒါ နောက်ဆုံး ထုတ် ထားတယ် เนาะ เมฆ ปုံสัน အရ ဆိုရင် เนาะ เมฆ နံပါတ် 1 မှာ เสี่ยတို့ အမှား အမှန် เมฆ လေးကို เสี่ยတို့ ဖြေရမှာ ဖြစ်တယ် အဲ့တော့ ဖြေတဲ့ အခါ မှာ ဖြေပုံ ဖြေနည်းက မှားရင် မဟာထုတ် ရေးချာ ဝေဆန် လုံး ပေါ့ မှား မှန်ရင် မဟာထုတ် နတ်တာ မှန် လို့ ဖြေ သင်္ကေတနဲ့ မဖြေ နဲ့ เนาะ အရေး နဲ့ ပဲ ဖြေ မဟာထုတ် ရေးချာ ဝေဆန် လုံး ပေါ့ မှား မဟာထုတ် နတ်တာ မှန်ဒီလိုဖြစ်သူကမေကုဏ္ဍပါတ်1မှာကာကြီးခဝေကားငယ်ဆိုပြီးတော့သုံးပုံသွားမှာအဲ့တော့ကာကြီးကအမှားမှန်အဲ့ဖြေတဲ့ခါမှာဆယ်ခုပေးထားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆယ်ခုကဘာတွေဖြစ်မလဲเนาะအပြောသင်္ကန်းသာဟဲ့လားတို့အရေးသင်္ကန်းသာအဖတ်ရွတ်သင်္ကန်းသာဆိုအဲ့သင်္ကန်းသာ၄ကသွားမှာအဲ့တော့အပြောသင်္ကန်းသာမှာเนาะဆရာတို့ခေါင်းစဉ်9ခုရှိတယ်အခန်း3ခန်းရှိတယ်ခေါင်းစဉ်9ခုရှိတယ
เนาะอี้ติงกันตามะอคันตรงกันရှိတယ်ခေါင်းစဉ်6ခုရှိတယ်အဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့เนาะပြောเนาะအေးအဖအယုတ်ဟုတ်လားကဗျာစကားပြီးပေါ့ဒီတင်ကန်းသားတွေထဲကနေပြီးတော့မိကုန်း10ခုမိမှာဖြစ်တယ်တခုကိုတမှတ်10ခုဆိုတော့10မှတ်เนาะအဲ့တော့ဖြေတဲ့အခါမှာမိကုန်းနံပါတ် 1 ကာကြီးအဲ့ဒါတင်းတဲ့သုံးလေးငါးချောင်းခွန်ရှင်းကိုယ်စေပေးထားတယ်တက်မှားတယ်ဆိုရင်တက်မှားပေါ့ဘေးနံပါတ်လက်မှောင်တက်ဒီလိုလေးဖြေပေးရမှာဖြစ်တယ်เนาะအဲ့တော့ပုံစံအရဆိုရင်တော့အပိုင်း၄ပိုင်းဖြစ်သွားမှာပေါ့အပြောရရေးရအဖအယုတ်ဟာလာကဗျာရဲ့စကားပြေရဲ့ပေါ့အဲ့တော့လွယ်လွယ်ကူပြောရင်အပြောရဲကဗျာရဲ့စကားပြေရဲ့အရေးရဲ့ပေါ့ဒီလေးမျိုးတွေကမိကုန်း10ခုမိမှာဖြစ်တာเนาะအဲ့
Nata Man, PB, you may pit it. Bean and Bagu Mount, Megon upon the Mount. Mount that take Kaji Luta, then it's only got your conscious good cellar do a bit at it, and a dip my, Malu PB like Tabby. And not good, Megon about the cargo. Quala P. Megon pit. And a Quala P. Megon Suro. No, do Legonaga, Alla, a bure thing and ah. Apart you then other, ye then other, so they're gone in there, me my pit. And a bure thing and ah, ma. Siaro, hella, gone in, a candong as ye are gone and gonna go shit. No, and as a gabby, ma, gone in shakushi, gabiama shakushi. No, and a ye then other, ma, candong as ye are gone in chakushi. Any day and a bit of quality, a megon lady, me my pit, eh, and a do up pie young. People in the air, make on a matic, cargo, ye lie, below the dinner, the only jack when you go say, I did be a pier ball, a pew over, no, qualapi, near my shime, a pew over, do a ye lie, yo, no, the little peep him. No, make on a matic gang, a jar, a pee man, you yap. Do a gola about beat ham, eh, a pee man, don't go beat ham. I don't go there, do a cook. You be a ma, pit, a pee man, you be a. Eroba me malay, a bure thing and that, payo thing and that, ye thing and that, yabe me my pit, gonna got dime. Ero me de gama, do a gajika we gang a little do a beat hammer. A dig a gaji do, and dig gaji do ye even doan it. No, a pee man leo balole, ye like, ma muda miare, a child do miare bushi do, quala bow in the east with that, a than you bo, edo, a than you, a do a gajinia machine, gaji, a than you, a loo ye be like. Kawinia machine, kawi, than you bo, gang in a machine. กางแกอตันจูดิโลลิผีไปอ่ะมาผิดเนาะไอ้တော့ဒါတက်ခါကိုမိကုန်နံပါတ်1ကာကြီးခါဝေးကားငယ်3ဘုံတပုတ်ကိုဆယ်မအဲ့ဒါအမှတ်3000เนาะဖြေတဲ့ခါမှာဆရာတို့ဟဲ့လားတပုတ်ကိုခုနှစ်မိနစ်လောက်နဲ့ဖြေပါ9300နဲ့7တက်ဒီလိုမျိုးဖြေဖို့လိုတယ်အဲ့တော့မိကုန်နံပါတ်2နေ့မှာကာကြီးခါဝေးကားငယ်ဆိုပြီးတော့เนาะကာကြီးဆိုပြီးတော့4ပိုင်းပိုင်းတာတပုတ်ကို5မှတ်ဖြစ်အဲ့တော့မိကုန်နံပါတ်1ကာကြီ
မာလဲနော်ကဗျာစကပြေရေးတယ်ဒီသုံးမျိုးတွေကတို့မေးမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကခုနှစ်လုံးမေးမှာနော်ဖြေရမှာငါးလုံးဖြစ်နော်အဲ့တော့ညီမချင်းလေးတေချာထိုးမယ်အပြေမအောင်ဘေးရတတ်တတ်ရဲ့ရေးတော့မဖြေရမှာငါးလုံးနဲ့နော်ဘေးကတော့မှတိနှစ်ကကြီးအဲ့ဒါပြီးနှစ်ခါခွေးဘာမေးမှာလဲအလင်းကသူကလဲခုနှစ်လုံးမေးထားမှာဖြစ်တယ်ကဗျာစကပြေရေးတယ်တဲ့ကမေးမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့တို့ဖြေရမှာငါးလုံးနဲ့နော်အဲ့တော့ဘာအလင်းကမြောက်တယ်ဆိုတာပဲဖြေပေးလိုက်ရင်ပြီးသွားပြီဖြစ်ပါတယ်သူကခွေး
ကောင်းငယ်ရတော့စကစားเนาะရေးတဲ့ပြဿနာ 96ခုဆက်6ခုရှိအဲ့ဆက်6ခုသေချာကြည့်ထားဖို့လိုပါတယ်အရေးသင်္ကန်းသားမှာခေါင်းစဉ်6ခုပါအဲ့6ခုတွေကဒီနေရာမှာဆက်6ခုရယ်6ခုရယ်ဆို25ခုအဲ့ဒါကိုမိကွန်းနံပါတ်ဂါကြီးမှာ9မှတ်တန်တပုတ်နေနဲ့ဖြေပါဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖြေဆိုခြင်းကเนาะဒီနှစ်တပုတ်လုံးကိုမိနစ်20လောက်နဲ့ရအောင်ဖြေတတ်ဖို့လိုတယ်ကဲနောက်တစ်ခုမိကွန်းနံပါတ်3ကတော့เนาะ ကပြာမေးခွန်းရှိဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဆယ်မှတ်တန်တပုတ်ထဲမေးမှာရှစ်ပုတ်ပြထန်းထားတဲ့အဲ့ဒီကတပုတ်ပဲမေးမှာเนาะဖြေဆိုခြင်းကိုမိနစ်25မိနစ်ပေါ့เนาะမိနစ်အစိမ့်နဲ့ရအောင်ဖြေတတ်ဖို့လိုတယ်မေးခွန်းနံပါတ်4ကစကပြေမေးခွန်းရှိဖြစ်တယ်ရှစ်ပုတ်ထဲကတပုတ်မေးမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီထဲကเนาะတို့ကဖြေတဲ့ကံမှာ25မိနစ်နဲ့ပြီးအောင်ဖြေနိုင်ဖို့လိုတယ်เนาะမေးခွန်းနံပါတ
Begun nombor 6 atau sahaja sahgo. Tuan nombu memeh, nombu pih. No, nombu bira ya dia, jadi dia nombu gu, jubi pilu ya le. No, pemaga sema, dule caje, nasang ngamane cemo boba sini. No, begun nombor konega lo, taukan ganggu begun pih de, su cilu le biar. No, dulu be, elo taukan pih de ganggu pih suhi suhi. Suhi ni bahasa begun kau ni, nak ku bila me, jadi dia nak ku pih. No, gu taukan me suhi. Takkan lembaga PM, kanggo bensuin, kanggo lembaga tu PM. Tu leu caje, mana sih betambah? Ada, mungkin nama Dong Ling Ha Chow, kono di, tapi gu, nasi ngamen ini biang PM, mungkin ni pide, ada ngabu suro, daya nasi ngamen jam pide. Ada, mungkin nama dia kaji kau gang edi, tapi gu kono mana leu nasi zaman ini biang PM, mungkin nama ni gu, alonzo mana nasi. Tidak soal sesiapa mana, no, apa bawa jenah biang piwa, mereka nama dolin ngacau konga, tiada nasi ngamane cawali men, ada susu bau lain, tiada cawset limane laut jam, ada dua belau biang le, cawcaw mana jen, air cawcaw mana ka, dua biang sesiapa pih, ada dua ni, no, no, mereka pih dek kama, tengah hari ku, bye bye nai nai, cici nyanyi, licin thama, tu cimi pih su nai ma pih. Ajar, tengah hari tu, lihat jemaah cie, abian tu luar marga, lagi la dah miao luar me, tak daya ya pisu dah orang le, lihat tabu luar le, no, riga lo, lagi la dah miao me, tak daya pisu dah me, tengah hari tu, bang bang ni ni ya aw, cici ni ni jemaah tabu luar le, drama tu cemii macam, ayo, mereka tu bau si dah tu, tu bau cie, pian cium ya, pisu je me, riga. No, biasa lah. Di kah pisau je me. Ado, mama gua lah pi main yumego ni gu. Siap, tap mama, tapi aku nak mana lau ni abis pisau lure. Susu bau, nasar zaman ni jalan. Mego nama ni, kese gu lim ni lau, elengau lim ni lau. Sekarang gu ngam ni, abio ye saya mego ni gu ngam ni suri. Tu sace mana lau dong bi doa bi. Elau mew abis pisau ni mu lure. Mego nama dong li ngacau kongur, ngabu si de, tapi gu Nasi ngamane lono, tiada nasi ngamane ni biang pinai. No, dah tu yang dulu susu bawang pisau je, tiada cawse lemane pisau abi, belau jangan le, secaw mane jangan, ada biang secing pisau. Dah jauh, tak mabau me, dengan hari itu, bye bye ni ni jijin ni ni, lijin cama ba. Ada abian, laye la dah miao lijin ba, nampak ceh, tak tak ya ya, no, ni ni bawa mubin ni pisau ceh ari. Nipah coba ni awam pilih ni, tetapi ya ya pilih sudah awam, lihat dah bahalu siaru, taidon je mari, no, ada tahu tu miru, no, kongau momo, la tetapi ya ya bibi sungsu, mian mian sasa, pilih sudah ni jawab dulu, no, cara buat ni. Wazulama pavi lila lu yale, kejima kui 12 ti tandingan zamya, basong dene, komputer dene, English fluency, Jepang bahasa sekat dene, and file level. Cikgu dia juga beliau dengan yang aku attend dengan pada zaman ini sahaja tetapi orang aja pilih lain ayam abi.